Phungyo Village Sunday School ojābing, Sorbungli, Sorbung Baptist Church li orientation leihaokida chili vākahaina chieina Sunday School maleira kha, Riyota branch mangli Sunday School leira kaji hi theikhangasakta. Ngazinwui program khangachā atamli leikapamra. Kala Deacon Board sitting dated 25 January 2026, resolution number 10, athishurda Miss Kamthing A Shimray, daughter of Irakpui A Shimray eina Mr. Wungnaothan Khangra, son of Rufus and Rorpila Khangra of CI Village wui kathara shakzā. 27 March 2026 li Ukhrul Town Baptist Church li khuikhavai khamayā morālei, kachikathāna maramli tharkhuingailei da, hapta hiwui lungli church office li rātharkhuimilu, maningakha ishi zatkhanā athishurda khamayā tharkhuihaora. Rārāda khalei tarik 4, February wui tarik 4 hi ishiwui member kala Hindi Baptist Church wui pastor Dominic Soben Shaizangli licentiate sākhami ceremony leidalei. Ngazin pung 6li sāki kajina, chieina yaonao katongana kakatom thāda rāzangda sokhami chi khuiungsa kaji hi saklāk eina pokhuimeina. Laluishit hāngkahai Hindi Baptist Church Ukhrul wui pastor Dominic Soben Shaizangli church wui member sāhaoda rākha tarik 4 hithang hi licentiate ceremony khuimira, ngazin pung 6li haophokki kajina, chieina hi mashurukla zanglaga kharā kamisaklu kaji hi pokhuimeina. Church wui Kumvei Assembly hi rākha Saturday, aja first Saturday, tarik 7 shokra, 7 February 2026 thang khangachā atamli pamra. Chieina katongli rākamisakhavai phaningngasaka. Laluishit hāngkahai Kumvei Assembly hi Saturday, 7 February 2026 thang khangachā atamli leipapamra, chieina rāzangmisaklu. Ishiwui Western Chong William Pettigrew Memorial Hall semda khalei hi ithum Yulamwui darkar leihaokida, ara member bingwui khangachon khuihaosa jihaokida, akhama Monday eina haophoklaga thangthang theilaga ithum ngarang chikatmingaroksa da William Pettigrew Building Committee na tāhaina. Chithāhaokida, akhama Monday hi awungthang eina awonthangna kharāmi, ngathor pung 10 eina haophoksa, kala hi Friday eina sāvāsa. Monday hi awungthang eina awonthang, Tuesday thang awungthang, Wednesday hi Tangmei, Thursday thang Greenland, kala Friday thang hi Riyotang, Winotang, kala Chimapungthang, Yulen Phungreithang, Phungthang, chibing chi kharāmi katongai. Ot kasāli kharābingna bora, maningakha candy, yorpa, kala thermos, ngalei mashirkhavai chi kakhuirāmi, ishiwui ara ngalei hi chālāk eina khanang mamānlaga, chi ara shātheikhavai vang, thingsangkhuikhavai vang, semsangki kajina, chithāhaokida rāngailala kharāmisaklu kaji hi pongai. Church matāmada matheila leisāra kha, ichāthang chi phaningungrokla, ichāthangna paoshingrokla, rāzangmisakhavai saklāk eina pongai. Thang chiwui routine chi laluishit hāngke. Monday hi awungthang eina awonthang sāsa, Tuesday thang awungthang, Wednesday thang Tangmei, Thursday thang Greenland, kala Friday hi Riyotang, Winotang, Yulen Phungreithang, Phungthang, chibing china kharāmi. Aja hi Lanai Baptist Fellowship Church wui women wui fundraise sākhavai jihaoda haokhamei yorkhavai vang, yorkhavai vang khuingaikhuiya, arama service chili kakatomai masoda kakhuimisaklu ningshilākra. Atam kachivali ithumwui tākhuihaina, kala ningzinghaina. Akha eina akha hāngmingarokda nathumwui leikashi chitheina. Rāzangkahai nathum saikora, online viewers, Khristawui mingli hallelujah. Aja Bakza kala Okpai, Khyashipaiya, Pastor Zape, nathum saikora sokhami atam sāra. Program na normal zatda sāsa, thānme, sorry, shaisa, ina ningkhalei. Haokaphok Laali KL number 97, Greatest Thy Faithfulness sārumsa. Haokaphok seihā, Kiri Ningtri, Shaizana sāmiranu, Pastor atam mira. Chieina ithum saikora, haokaphok kahai saikorana, kayākha ningkada, ithumna sāmiranu. Kala KL number 97 sārumsa. Service ya hokpai ya sāsa. Lukhamashan leishi ngatenting kahai kazing ali sāzāra. Tangkhamang ya, nana chingri kanthui saklaga, zimiksho kathar ngarumsakmi vang, Varivara nali ningshi. Nawui mingli ngasotmikhavai, ithumli thāda kazip khangasak atam samkaphang wui vang Varivara nali ningshilei ko. Ngathorwui service program li sharuk kateiteida eina nali ngasotmikhavai khuida khalei mipā saikorali nawui ngachon khami ngasomilu. Program hi mapung kaphā sāngasakmilu. Kala ngakhei khangkahai sokhami chi, sokhami pung atamla sāngasakmilu. Varivara, ara ithum program yaokahai nana rāthanmilu, nana chānsangmilu. Saikorali Jishu Khristawui ming singda seihā sāna, Varewui ming china khayui sāchingranu. Amen. Khristawui mingli. Hallelujah. Hallelujah. Khani shimān chi phaptāna. Khani chi phaptāna yang. Ningshinai. Arui ishi church li shirting eina rākāmikahai members saikora ningshina ho. Varewui sokhami, ningyāngwui sokhami saikorali rākashungmira. Kala online eina yangda khalei YouTube live stream eina ningshinai. Varena somiranu. Aja zimiksho hi January kachāng, Varena somida tacham taram conference sāhaira. Sokhami ithumli ot mā kachungkha khuingasaka, ithum kakā kachungkha mapangna. Khisālala aja rāshungmei thāda ithum khaksuida lei. Vareli ningshida somisa. Ara kachāng kachā, Romiwui kachāng 2, zimiksho 1li ringkhaluiya. Zimiksho 5 atam ithumli samphang Vareli ningshisa. Ithum ali yangkāda ithum okthuivāsa. Ningshi Vareli, ishi Mission Myanmar zimiksho shong khalei, ishi yaopam chonmen thānna, Deacon Khararnao, mai machum, Reilu. Kala ishi youth members bingla zang, mission committee members bingla zang, choir members bingla zang, thāda. Thāda khani zang chi. Thāda thukthangda ho. Athumna vākhavai apam chi. Huishu kānzanglaga ngalei, ngakhu, Burma khuwui eina kathum thang zang chi. Gari. Journey mangli thukthangda zang chi ho. Jen na. Hapta haptawui journey. Athum tacham taram eina phunghaira. Chivang ningshi, Vareli ningshi kha athumlila ningshi ko. Arui mathuida ithum aja kachāng 1wui Sunday. Sunday 1 hi kachāng chili ithum, kachāng chili kaphā zimiksho 2 vang seihā sāna ho. Chieina February kachāng 7, Thursday 7, kaphā zimiksho 7, kaphā kachāng 7, saikora ningkāmi cho. Choir si kayākha zang, choir pāsi, choir pāsi. February kaphā, Thursday 7 hi, 7 da. Cho, thum le chi. Hi chong chi. Cho, ishiwui. La, yue da, Thursday, ithum katongli seihā sāsa. Sokhamiya Kasā Akhava Varivarā nali ningshishihai. Aja zimiksho February wui 5, ringkhui zimiksho, February wui 5 zimiksho hili, Proho, kachāng hili kapharāmi, aja eina haophoklaga kapharā zimiksho mayonkida khaleibing, mayonda khaleibing saikorawui vang Varivarā nali ningshida masotmida lei. Hili rāzangkahai ithum saikorana athumwui vang, athumli ngarumda Varivarā ringkaphā kapharā zimikshowui sokhami laa ithum sāngarumhai ko. Varivarā somilāka athum avavali. Nana nawui sākhavai leiya da Proho athum avavali okathui hili chihorāda, nawui pāngthem avava sāda nana chihokharāwui lungli, naomayara naongalāva, amei achon, akatuiva akato, naongarā sāngasaklaga, kala nana kapangkhuilaga, nana hokhuilaga, otpamlila chipamlaga, ngateiteida Proho nana ot chi simlaga, nawui khutlai sāvaira da shichin khami, nana somida, aja rāshungda yangrāmida khalei, zatvākada khalei mirinlila Varivarā nana yangmi shitki kaji, nganaomiki kaji, kachuimiki kaji, ngakuimiki kaji saikora hi, hiwui vang Varivarā nali ningshida masotmida lei ko. Athumna hirankhok thuirākahai lung hili, shimkhurli, church li, shangnao ramnaoli, katommi kahai, ringphāngasak kahai, otram ngathami kahai, ningshinai. Varivarā nawui khavāt makhalei so hi athum avavali tāshunglu. Nawui thangmet chi ngarumsangmida, Proho, athumna sāki kaji, vāki kaji, nawui kakahao saikora sāshap khavai manglāwui rai sāri chi shapsāmilu. Phasā kangasakmilu. Ningla zangasakmilu. Kala Khristali angayung sākhuida, mashon shayana, kharinga okathuiya, nawui mipha avava ngasāngasakmilu, okpaira ngasakmilu, Varivarā. Khayuiya mirin chi ringngasakmilāklu. Yain ngasoda kharinga Varivarā, ithum saikorana athumwui vang ringphārumda ngakaomi kahai saikora hila Varivarā nana ningyāngmi, nawui ningyāngwui sokhami tāshunglu. Nana nawui sāvaira da athumli rāokhui ringsak, chiwui kharing, nawui kakahao, athum avavana thang kachida ringshap khavai, nawui kahora shākhi khamiya avava sāda okthuishap khavai somilu. Saikora ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Jishu Khristawui mingli ningshida masot khami eina seihā sāmi. Amen. Ningshinai ithum sero. Yain ngasoda items kachungkha lei. Varivarāli ningkashi masotmi yain ngasoda khangakao, kakhanang kakazā vang seihā sākhavai, yurwui vang seihā sā. Chieina avava mahāng, ina seihā item avava kasā ithum lungngaina milu. Seihā sāsei, seihā sāsei. Varivarā nali ningshi, nali masotmi. Ishi church Mission Myanmar team, Yahom Chomena thānlaga, athum magadat khani, Proho, nana chingri mari. Nawui ot vāsāki kaji apam chi, iphai kaho apam chili thanvāmilaga, kum 16, 18 rāngarumlaga, khangareora tamchithei, nawui kharing kathara tuila shākhimi, paokaphā tamchithei, laa sākahaina, apong aning aning kachungkha eina Varivara, nawui sokhamiwui lungli shākhimikahai, athā yaosangkahai saikora chiwui vang ningshiko. Proho, khabing chiwui wuichunna, kathāna kashura, khararnao samkachiva, nawui paokaphā, ishi church wui mission team members wui eina nganākhuikahai, shākhuikahai saikora chi sokhami ngasāda, nawui manglāna ot sāmida, athā chi kharshok ngasakmilu. Ishi church li Proho nana shichinmi vang ningshi. Kala nana kakaso sāra vāra da, Proho, chikatlaga phasā, manglā, ning, yang, atam, chikatlaga preiva naongarā, arāzā, shimkhur avā avā chinaongarā, horhai phunglaga, Khristawui mayangda otram mangthumikahai chiwui vang, Varivara ningshiko, nawui ningyāng kawui sokhami athum avāvawui tungli tārongmi, somi. Chieina soda kasā Avā Varivara, shimkhur khanina Proho nali ningshida masotmi. Shimkhurwui khararnao, ava ishi church wui lākhokva, mi okpailāk eina zingkum 73 kashungda ringngasakda khalei church wui vang chilala, matailāk kahai khararnao ava akha lāka. Shimkhurna Proho nali ningshida, nawui sokhami shānkhuida, lākhokva hiwui vang, ava hiwui vang Varivara, azak eina ningkashi chitheiko. Nawui ningyāng kawui sokhami shimkhur naongarā arāzābing saikora tungli tārongmilu. Aruila khararnao ava hili nana somida okpaingasaklu. Aman kasaka nawui naongarāna. Chieina soda shimkhur akhanala, shimkhurli Varivara nana kasāngkha apong aning aning kachungkha eina yangrāmida somikahai chiwui vang ningshida, Proho nali azak eina chitheida leiko. Church ningyāngli, mataimeikhada Proho nana ningyāngli nawui sokhami kachungkha shimkhurwui tungli, preiva naongarāwui tungli tārongmilu. Shimkhur chi nawui kahora shimkhur ngasālākranu. Chieina soda Proho, khanangda kazāda khaleibing, church members, khanang kazāda khaleibing saikorawui vang seihā sāi. Aja Yarthotnangwui shimkhurnala, awui phasāli kakazā stomach cancer hi diagnose sāhaoda, Proho ngahāda khalei vang seihā sāda lei, Proho. Seihā sāmikhavai pora da leiko. Mikumo ithumwui vangla kasaka kazātna. Kha Proho nawui vangla sāsāserko. Khanongrei Proho Jishu awui vang, shimkhurwui vang seihā sāi. Nawui kharai pāngshi sāsāmida kharaina. Nawui ming tetmeithuipairanu. Namai kapai ngasāranu. Ngahānmida khalei doctor bingli Varivara nana somi. Chieina soda Proho, Pastor Sushil eina Kamlesh, Jammu and Kashmir wui Pastor shi shimkhur, ishiwui missionary, zingso kashunna ot sākhamda khalei shimkhur hila khanang kazāda, cross phungda khalei atamli Varivara nawui wukhamashan leishi sokhami china kharuimida, Chotda khalei, kashaida khalei chi phungshap khavai pangshapna. Mung kashungva kashung sinā lupā lan saikorala Varena mavāngasakmi, mangarānmi, somi, kharai samphanglu, kasomi Vare. Aya zimiksho, mazinsho, ishi church wui yaonao Mashungmi Zingkhai, kashuira kahaina kongluilaga, Proho sāzada, doctor bingna yanglaga, district hospital wui doctor bingna Imphal li refer sāda, tānghaira Proho. Nawui lukhamashan, nawui leishi sokhami tāshunglu. Proho nana kharāmi, ali yangsangda khaleiya doctor bingna awui khamāsā kahai akuili, angumli, sāsā kahai saikora chi mathālāk eina, Proho, okathui ari arai nana mikahai ari arai akap akai shichinlaga ngahākhuishap khavai Proho nana pangshapmilu. Doctor binglila somilu. Ali ngayur zatda khaleiya shimkhur ngasotnao saikora bingla somilu. Tacham taram eina ngahākhuilaga, haklāk eina Proho nana hankāngasakmilu kaji ithum saikorawui kakahao seihā kasāna, Kasā Akhava Vare. Yena ngasoda kharinga Kasā Akhava Vare, nali ningshiya. Naga yur nawui sāvaida nana kapangkhuiya. Naga yurwui shongzali makaphā makhayā rāzanglaga shimān kapai apong kharā chitharan, nana Avā T.H. Mibali kapangkhuida, kala ali ngarenda, Avā Isaac Swu, kala Avā Kholi, ashi kathumli shichinlaga matailāk eina Avā Kharali nana pangshap sangmida, nawui thangmet sangmida, yur hi ana Moses na kathān chithāda nana kapangkhuilaga ngatangkhui kho, chiwui vang ningshiya. Aya zimiksho NSCN Raising Day 47th, 47 kakashunga National Socialist Council of Nagaland mayonhaira kho. Hirankha Proho, katung kakā, kasik kasā kachungkha phungngaroklaga, yurwui vangda manglā chikatmihaibing saikorawui vang ningshi. Athumna tāmikahai ashee, yurwui vang ashee tāmikahai chi aremma masālākmara. Avā Kharar aruila ringda lei. Awui leadership, awui doctrine, ana tamkachithei, Naga yur hi ngakhai khangkahai yurna. Ngakhai khangkahai thotchan Varivarana mihaida lei. Thotchan aruila zatda lei. Naga yur hiva Khristawuina. Naga yur khipānakha mungkhavai maleimana, Khrista maningla da tamchitheida khalei chili nganinglaga, chiwui principle li aja rāshungda zatda lei kho. Proho, somilu. Nana ringmikahai, vetsangmikahai atazan chi vāshungchaoda, Khristali yangkālaga khokkha kasāda Naga yur hi kakai kakak, khayon khamang kayākha leirok sālala, Khristawui leikashi lukhamashan pheokhami, sāshap pangshap chili chihānlaga, ningshailaga, khayui yur sākhavai ngachonmi. Ithumli arui suppress sāda lei, ithumwui oppressor sāda lei, Indian government lila somi. Nawui manglāna kasakmida, ishi yurwui kathānabinglila, Indiawui kathānabinglila Framework Agreement da khayāshi khangarok, theimi khangarokwui lungli tākahai mayāngarok kahai chi ungshung khavai kaso. Chi khamashungana. Khamashunga pheikar kākahaina. Chi ungshung ngasakmiko. Chi nawui sokhami sāra. Indiawui vangla, Nagawui vangla, kala okathuiwui vangla khamathā shākhi sāki kaji. Chieina kupsang ngasakmiko, nawui manglāna Indiawui kathānabinglila somida, thānmida, khamashung chi sākhavai, ningkashap khavai pangshap. Ishi yurwui kathānabinglila avākhararli ngaremlaga, ot manga kachungkha khuikhavai lei, khuishap khavai pangshap milu. Ithum luichamnao saikorala pāng mazizi kha Khristawui mayangda katomshap khavai khangachon milu. Khristawui yurna, Khristawui ngaleina, ithumli somilu. Nali ngakaohai pohai saikora hi huikhamiya, awungawui awunga, chingri kahai wungnao, sāshap pangshapna pemting kahaiya, huikhamiya Jishu Khristawui mingli masotmida seihā kasāna. Amen. Special number akha leidalei. Ithumna musical piece nganārumsa, Kuira Wungmonthei Luikham eina, ana ready sāhaira, welcome rākhala. Varivara Sokhami chi eina tāshung chingna. Arui ithumna kachigat khuipai sāsa. Kachigat laali KL number 312, Is My Name Written There? Akha angkhala KL number 311, Rock of Ages, sārumsa. Kala kachigat seihā Kuirila Sari Hong eina sāmiranu, Chingthili Bible kapā Kuirila Ngiri Vashumna rāpammi. Saikorana KL number 312 samphang kaji sārumsa, choirna thānmiranu. khavā kaja. Nali ningshiya, arui ngathor, karing kaphā, ngathor, Varivara nana ithumli khuirāmiluishitda. Leikashiya ikhangarā, ushers bingna yākta mathān thuthu, Varivara nali oktam mathāda khalei, khuilaga. Ngathor rākazang eina khuilaga, kayāngli ithum katongali ngarok khuilaga, arui, Varivara ningyāng tongtingda, Varivara athumna shaikhuimilaga, Varivara nali oktam mathāda khalei hi saikora ningshina ko, rai khamataiya sāshap phungshapa nawui mingli. Ithum saikorana nali rākazipda, nawui lukhamashan leikashi sokhami chi shānkhuilaga, Varivara, sinā rahā eina nilala, shitleila eina nilala, sinā lupāla eina nilala, chikat kahai saikora. Mataimeikapta Varivara, wuklungla ningla tharzari eina Varivara, nali ningai leoleo. Aruila Varivara, nathao eina khuishokta nawui thakmatheng, khaoli ngarānsangmida lei ko, kharinga Varivara, khuimirālo. Church na hikathā lan shikachin tharanlila, Varivara nawui wungram haksang reisang leiranu, nawui lukhamashan chi ithum saikorana, miran saikora chi shānkhuithei khavai, kala ithumla chiwui sokhami samphang khavai, rai khamataiya sāshap phungshapa Varivara nali mangalailākla okthui khavai, mirin chi ithum avali khuishichinmilāklu, saikora hi Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Arui Bible text hi yangsa. Matthew akhum 5 tuichā 1 eina haophoklaga 6 eina zangda. Mi kachon chi theilaga Jishuna kaphung akhali kai. Kala ana pamkazang eina awui sākhangathabing awui lamli rāpamsera. Ana tui yuiphokta athumli tamchitheida hānga. Manglāli kachāmbing chi sokhamina. Khikhalajila kazing wungram chi athumwuina. Shapkhangachābing chi sokhamina. Khikhalajila athumli Varena ringphāngasakra. Khanimabing chi sokhamina. Khikhalajila athumna okathui chi mathumkhuira. Khamashung khangarongwui vang kathā yur kachangkhat sokhamina. Khikhalajila athumli ningyāng ungngasakra. Program hili zanghai, shukmi kahai, ithum saikorali shaile, khare ithumna Hanphutla KL number 77, I Know Who I Am hi sārumsa. Saikorana samphang haikha, khashi eina ningkada, rani thanmiranu, KL number 77 sārumsa. hi nawui ringkharui zimiksho hili ithumli nawui paokaphā shākhuikhavai, nali khorumkhavai ngarāmiwui vang, kala hili rāzangshapkhavai pangshap khami chiwui vang ningshi. Nawui kharing kathara tui hi ithum ringrik eina nganākhuiga, phaptākhuiga, kala chiwui athishurda ithum ringshapkhavai ithumli thangmetla milu, kala ithumli malung kazang chilu. Ithumwui mirinli ringshapkhavai somilu, pangshap sangmilu. Kala khangazana i nawui kathara hanphut pam hili makashunglāk sālala, nana kasohaoda, nawui kahāng nganāda khaning ko. Nawui manglāna ili pangshap mamiakha, Manglā Katharawui pangshap china maningakha i khikha masārarlākmara i thei. Chieina Proho nana khangachonmilu. Manglāwui pangshap eina, kala nawui khamashung khangarong chieina matuishapkhavai kasom. Ithum saikorali i zangda ithumli kharā tamchitheimilu da Jishuwui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Amen. Achina Sunday, Jishu Khristana tungli tamchitheiki kaji chishat. Injari kaji ithum aja tamrumki kajina. Varena atungshongwui sokhami, Varivarāwui, Khristawui kakahao, kazing wungramnaona okathui hili moreina pemning kahai, okathuiwui makhamashung tangmangting kahai, hili kathāda ithum Khristali angyun sukhuilaga, Khristawui thikashura sāda, Varivarāwui naongalāva naomayara